El Dios Loquendo 98 presenta un nuevo video tutorial. Hola YouTube, ¿cómo andan? En este video tutorial les enseñaré a descargar sonidos de terror. Empecemos. Vayan al link que les deje en la descripción del vídeo. Copíenlo y pegúenlo en su navegador de internet. Los llevará a Megaupload y fíjense que el link es mío, dice Van y el Dios Loquendo 98. Bueno, esperan los 45 o 25 segundos y les darán a descarga normal. Yo no le sé por qué, ya lo tengo. Ya descargado le saldrá un archivo WinRAR y les darán clic derecho y extraer aquí. Cuando lo extraigan le saldrá una carpeta que se llama Terror. Abren su carpeta y les saldrá 20 canciones o sonidos, como le quieran decir. Tienen muchas canciones buenísimas, se las recomiendo XD. Bueno, me estoy despidiendo, suscríbanse a mi canal, saludos a mi amigo Agusla46, chao.